Tikilluaritsi. Aallakaatitassiami uani Saarullik sammineqassooq. Saarullik nunatsinni siusinnerusukkut aningaasarsiornermi assut pingaaruteqarsimavoq. Ukiulli 60-ikkut naajartorneranni saarulliit assut ikileriarsimapput. Ukiuni kingullerni marlussunni saarulliit takkusimaartartut annikitsumik amerleriarsimasut takussaasarsimapput. Biologit tungaanniit siunnersuineqarsimavoq saarulliit aalisarneqassanngikkallartut aatsaalli ikkannersuarni suffisalerpata aalisarneqaleqqullugit. Naalakkersuisulli akuersissutiginnissimapput umiarsualiisoqarnissaannut 2002-mi taamatullu 2003-mi. Tamanna aallakaatitassiami annertunerusumik tusagaqarfigissavarput. Siullermilli nunatsinni saarullik pillugu filmi paasissutissiissut takoqqaassavarput. Atlantikup saarullia kitaata kangerluini aammalu kitaata tunullu sioraanni ikkannersuarni uumasuuvoq. Atlantikup saarulliisa avataasigut aamma uukkat, eqalukkat sikullu saarullii nunatta imartaani uumasuupput. Atlantikup saarullia ikkannersuarniittoq siornagut Kalaallit Nunaanni tunisaalluarnerpaasimavoq. 1960-ikkut aallartinneranni nunat tamat aatitsattarallarmata ukiumut 500.000 tonsit angullugit pisaasarsimapput. 1960-ikkulli suli naanngitsut saarulliarutaasarpoq. Sueruteriataarnera assigiinngitsunik pissuteqarsimassaaq. 1960-ikkut naalerneranni saarulliit aalisapiloonneqarnermikkut nunguusarput. Tamanna peqatigalugu Kalaallit Nunaata eqqaani silaannaap allanngornera imaanut sunniuppoq, saarulliit ilaartorunnaarnerannut pissutaaqataasimasussamik. Saarullik Kalaallit Nunaata imartaani uumavigisinnaasamik avannamut killerpiaani uumasuuvoq. Tamannalu ima isumaqarpoq: Immap kissassusaata allanngorarnerinut malussarissorujussuusoq. Taamalu takkussimaarnera taamatuttaaq allanngorartigisinnaalluni. 1973-imi 1984-imilu Islandip saarulliisa suffilluarsimanerat Kalaallit Nunaata saarulleqassusaanut iluaqutaalluarsimavoq. 1990-imili saarullinniarneq ajalusoorpoq. Tamatumalu kingorna saarullittaasartut taamani pisaasartut promillemininnguaannarisimavaat. Kalaallit Nunaata ikkannersuisa saarullii Islandillu kujataani kitaani tukerartut imminnut attuumassuteqarput. Kalaallit Nunaata ikkannersuisa saarullii Islandimiit kingoqqisunik ilaartorneqarnissamik pisariaqartitsisorujussuupput. Ukiut marlussuit kingulliit ingerlaneranni Atlantikup saarulliisa amerleriatsiarsimanerat kangerlunni ikkannersuarnilu misinnarsimavoq. Maannamulli Kalaallit Nunaata ikkannersuini saarullinnik suffisartoqanngilaq. Ikkannersuit saarulleqassusaat Pinngortitaleriffimmiit nalilerneqarsimavoq 2002-mi 2000 tonsinut. Assersuutitut taaneqassaaq 1980-ikkunni 650.000 tonsinut nalilerneqartarsimammat. Saarullik natermiunik soorlu uillunik, siuteqqunik, putooruttunik ammassannik suluppaagaaqqanillu nerisaqarpoq. Raajattaarli nerisaalluartunut ilaapput. Pinngortitalерiffiup maannakkorpiaq misissorpaa uumasut taakku qanoq imminnut pingaaruteqartiginerat. Nunat allat Atlantikup avannaata saarulliinik aalisaqataasut isumaqartarput saarullinillaraangat raajat ikinnerusartut paarlattuanillu saarullik killigaangat amerlanerusarlutik. Pinngortitaleriffiup 2004-mut siunnersuinermini nalilerpaa saarulliit suli ikippallaartut. 1990-imili peerutaasarnerannut sanilliullugit amerleriatsialersut. 1997-imiilli Islandimi saarulliit suffilluarsimapput. Tamanna kitaani maanna sunniussimavoq saarulliit ataatsimiit sisamanut ukiullit takkusimaalersimaneratigut. Pinngortitaleriffik ICES-ilu, tassa nunat tamat immanik misissuisartut siunnersuisoqatigiiffiat, 2001-imiilli siunnersuutigisarsimavaat ikkannersuarni kangerluunnilu saarullinniartoqassanngikkallartoq saarulliit ilaartornerisa suffisussallu amerlinissaasa tungaanut. Pinngortitaleriffik ICES-ilu inassuteqarput aqutsinermut pilersaarusiortoqassasoq saarulleqarlualeqqilernissaq siunertaralugu. Tukerartut iluaqutaalersinnaaqqullugit kangerluillu saarullii illersorneqarsinnaaqqullugit. Naalakkersuisut 2002-mi pingasunik, 2003-milu tallimanik umiarsuarnik tunitsiviliisimapput. 2002-mi Tunumi saarulliit tunisat 450 tonsiusimapput, Kitaanilu 3700 tonsiusimallutik. Naalakkersuisut 2003-mi avataasiutinik umiarsuaatillit sisamat akuerisimavaat Kitaata Tunullu sioraanni saarullinniarnermik misileeqqullugit tamaasa immikkut 500 tonsinik pisassereerlugit. Tamatumunnga peqatigitillugu Naalakkersuisut aalajangerput avataasiortunut saarullinniarnissamut akuersissuteqaqqikkumanatik biologit siunnersuutaat tunngavigalugit. Rie Storr Poulsen, du er Naturinstituttets Pinngortitaleriffimmi saarullinnut tunngasunut biologiuvutit. Filmimi oqaatigineqarpoq ukiuni kingullerni Atlantikup saarulliit nunatsinniittut amerleriaateqarsimasut. Ja, vi har set en stigning de sidste par år, og det skyldes nok, at vi faktisk har glæde af en lille islandsk Aap, ukiuni kingullerni amerleriartoqarsimanera takusinnaavarput. Tamanna pissuteqarpoq Islandip sineriaaneersut saarulliit ukioqatigiiaat maanga pisimanerannik. Saarulliit ukioqatigiiaat 1999-imeersutut taasarpagut. Tamatuma saniatigut aamma patsiseqarpoq kangerlunni saarulleqarfiusuni immap kiannerulersimanera. Pingaartumik kangerlunni Sisimiut eqqaaniittuni ukiuni kingullerni annikitsumik saarulliit amerlassusaat qaffassimavoq. Naatsorsuutigisarparput maani nunatsinni saarulleqatigiiaat assigiinngitsut sisamaasut. Ukiuni siusinnerusuni sumiiffinni assigiinngitsuni suffisarfeqartarsimapput. Ilisimavarput akuttunngitsunik saarullinnik Islandimeersunik suffisinnaasunik takkuttoqartarnera. Islandip imartaata kujasinnerusortaani suffisarfiusartumik annertuumik peqartoq. Immap assingani taanna qorsummik nalunaaqutserneqarsimavoq. Ukiuni nalinginnaasuni suaat immutserneqarsimasut aammalu saarulleeqqat tukernikut Sarfamit Islandip avannaanut ingerlanneqartarput. Kisianni ukiut ilaanni Irmingerip Sarfaa ingerlatsisoralugu suaat immutserneqarsimasut aammalu saarulleeqqat tukernikut Kalaallit Nunaata Tunuanut pissuttarpai. Tamanna 1984-imi aamma 1985-imi pisimasutut naatsorsuutigaarput. Tassa ukiuni taakkunaneersunik saarullinnik annertuumik peqarmat. Taamatuttaaq 1999-imi pisoqarsimanera naatsorsuutigaarput. Aamma ukiuni siusinnerusuni Tunumi saarullinnik suffisartunik peqaraluarpoq. Kalaallit Nunaata Kitaani ikkannersuani annertuunik suffisarfiusartunik peqarpoq. Ukiuni siusinnerusukkut annertuumik pissarsiffiusarsimasunik. Saarulleqatigiinni immikkoortut sisamaattut naatsorsuutigisarpagut, saarulliit kangerlunniittut. Taakku saarulleqatigiiaanik sumiiffinni assigiinngitsuni immikkoortiternikuupput, imminnullu akuleruuffigisaratik. Aqutsinikkulli maannakkut saarulleqatigiiaattut ataatsitut isigineqarlutik. Kan Oqaatigisinnaaviuk saarulliit amerliartornerat qanoq annertutiginersoq? Ukiut kingulliit pingasut ingerlaneranni pisarineqartartut amerlisimanerat takusinnaasimavarput. Aamma nammineq misissuinitsinni amerleriaateqarneq takusinnaavarput. Kisianni ukiuni siusinnerusuni peqassutsit isigissagutsigit amerleriaatit annikitsuinnaasut takusinnaavagut. 1962 saarullinnik pisaqarfiunerpaasimavoq. Saarulliit 500.000 tonsingajaat pisarineqarmata. Taakku tassaasimapput kitaata ikkannersuini saarulliit tukersimasut. 1960-ikkut naajartorneranni aammalu 1970-ikkut aallartinneranni pisarineqartartut annertuumik ikileriarsimapput. Tamanna immap kissassusaata allannguuteqarneranik pissuteqarsinnaavoq, kisiannili aamma annertuumik aalisarneqarnerannik pissuteqarsinnaalluni. 1990-ikkut ingerlanneranni ikkannerni saarulleqanngitsutut taasariaqarsimavoq. Taamaammat saarulleqanngivinnermiit sanilliullugu amerleriaat takusinnaasarput annertuginarsinnaavoq. Kisianni soorlu titartarnerani takuneqarsinnaasoq ullumikkut pisarineqartartut taanna aappaluttumik kaajallallugu nalunaaqutserneqarsimasoq ukiuni siusinnerusuni pisarineqartartunut naleqqiullugit takuneqarsinnaanngingajapput. Pinngortitaleriffik siunnersuivoq saarulliit nutaat aalisarneqassanngitsut, sooruna? Pitsaanerpaassaaq saarulleqatigiit suffisinnaasut patajaatsumik amerliartorpata aalisalersinnagit. Soorunami saarulliit ilai ukiut tamaasa aalisarneqartarsinnaapput, soorlu maanna taamak pisoqartoq. Kisianni saarullinnik annertuumik peqaleqqissappat pisariaqarpoq saarulliit suffisinnaasut amerliartortinneqarnissaat. Soorlu taasinnaavara Islandimi saarulliit ukiumut 200.000 tonsit aalisarneqartarput. Saarullinnik aalisarneqarsinnaasunik amerlasuunik peqaqqilissagutta taaneqartutullu annertutigisumik aalisarneq ingerlanneqalissappat pisariaqarpoq saarulliit allitserlugit ukiuni qassissunnguani eqqissisimatinneqarnissaat. Taamaammat siunnersuinitsinni oqarpugut ikkannersuarni saarullinnik aalisartoqassanngitsoq. Aammattaaq siunnersuinitsinni oqaatigaarput sinerissap qanittuani aalisartoqassanngitsoq. Tamanna marlunnik pissuteqarpoq. Siullermik silatusaarnerussaaq aamma kangerlunni saarulliit suffisartut aalisalersinnagit amerlisarnissaat. Aappaattut kangerlunni saarulliit pillugit ilisimasagut suli annikimmata aammalu qanoq aalisartigineqarnerat ilisimasaqarfiginagit. Aalisartunit kangerlunni aalisarnermi nalunaarsuutinik peqanngilagut. Taamaalilluta kangerlunni assigiinngitsuni qanoq aalisartigisoqarnersoq malinnaavigisinnaanagu. Immap kissatsikkiartornera saarulliit takkuteqqissinnaanerannut qanoq sunniuteqarpa? Saarulliit avannarpasinnerpaamik siammarsimanerminni Kalaallit Nunaat najortarpaat. Taamaattumik immap kissatsikkiartornera saarulliit iluaqutigissavaat. Ukiuni kingullerni pisarineqartartunit takusinnaavarput saarulliit avannarpariartortut. Tassa saarulliit pisarineqartartut amerliartorput. Tamanna ilimanarluinnarpoq immap kissatsikkiartorneranik pissuteqartoq. Oqallisigineqartaannarpoq biologit aalisartut piniartullu akornanni annerusumik suleqatigineqartariaqartoq. Qanoq illit aalisartut suleqatigaagit? Pinngortitaleriffik KNAPK-lu qanittukkut suleqatigiinnissamik isumaqatigiissusiorput. Aalisartut annertuumik ilisimasaqarput, pingaartumik sumiiffinni assigiinngitsuni qanoq saarulleqartigineranik. Uagummi sineriak tamakkerlugu ataatsikkut misissuiffigisinnaanngilarput. Taamaattoq tamatumani pingaaruteqarpoq aalisartunit paasissutissat pissallugit. Ataatsimoorullugu aalajangersimasumik suleqatigiiffigisassatsinnik maanna suliaqarpugut. Taanna saarulliit suffisarfiisa nalunaarsorneqarnissaanik imaqarpoq. Aalisartunit saarulliit suffisarfii sumiinneri paasissavagut. Kingornalu suffisarfiit ornillugit misissuiffigissavagut paasiniassallugulu saarulliit suffisartut qanoq amerlatiginersut qanorlu suffisarfiat annertutiginersoq. Tamatuma saniatigut maani illoqarfimmi aalisartut suleqatigaagut. Aalisartut sianerfigisarpaannga saarullimmik angisuumik pisaqarsimagaangamik imaluunniit allanik allanartumik naammattoorsisigamik. Ippassigami aalisartoq takkuppoq saarullik 38 kilunik oqimaassusilik nassarlugu. Unalu siutaata iluaniittoq sikattoq saarullimmik tassannga pivoq. Taanna niaquani qarasaata iluaniittarpoq. Siutaata iluaniittoq sikattoq qupineqaraangat ukiut inuuffigisimasai ipaasaani takusinnaasarpagut, soorlu orpik taamatut pisoqaassusilerneqartartoq. Saarullik pineqartoq ukiuni 22-ni inuusimavoq 133 centimeterinik takissuseqalersimalluni. Tassa maani kangerlummi pisarineqarsimasoq saarullerujussuusimavoq. Nutaamik saarulleqarujussuarnissaa naatsorsuutigineqarsinnaava? Saarulleqarujussuarnissaanut periarfissat maanna tamarmik periarfissaqartitsipput. Immap kissarnera qaffakkiartorpoq. Saarulliit inuussutigisartagaat annertuut maaniipput. Tassa kitaata sineriaani raajarpassuaqarpoq. Ilisimavarput akuttunngitsunik Islandimiit saarulliit maanga pisartut. Pissutsillu taakku tassaasarput nutaamik saarullippassuaqalertarneranik tunngaviliisartut. Siunissami saarullippassuaqaleqqissinnaanera pillugu tassani apeqqutaaginnassaaq qanoq aqutsinikkut iliuuseqartoqassanersoq. Aallaqqaammut aalisarnermi killilersuisoqanngippat ikkannersuarni amerlasuunik saarulleqalernavianngilaq. Frans Heilmann, aalisarnermut piniarnermullu pisortaqarfimmi allaffimmi pisortaavutit. Saarullinniarneq pillugu malittarisassat atuuttut suuppat? Saarullinniarnermut immikkut inatsiseqanngilaq. Aalisarnermut inatsit taassuma iluaniippoq. Taavalu taanna aallaavigalugu saarullinniarneq ingerlanneqarluni. Assersuusiorsinnaavit taassuma inatsit? Tassani pingaartinneqarpoq piuajannartitsinissaq, suliffissaqartitsiniarneq. Taavalu aamma aningaasatigut aningaasaqarniarneq aamma tassani pingaartinneqarpoq. Januaarimi kujataaniikkatta innuttaasut arlaqartut ernumassutigaat saarulliit takkuttut nutaat suli amerleriartinnagit aalisarneqalernerat. Naalakkersuisut saarullinnianut umiarsualiisimanerannut suut nassuiaatissaappat? Tassa umiarsualiinermi tassani eqqarsaatigineqarput sinerissap qanittuani aalisartut. Taavalu taakku aamma suliffissaqarnissaat, taavalu inuutissarsiutissaqarnissaat. Tassani inatsimmi aamma periarfissaqartitagami taamaaliornissamut. Taamaattumik sinerissap qanittuani saarullinniarsinnaapput. Kisiannili illuatungaani avataasiorlutik aalisartut, imaluunniit aalisarniartut, inatsimmi tassani itsiartitsinissatsinnut periarfissaqarluta aammalu taanna atorneqartarpoq. Tassani illuatungaaniippoq inatsimmi malinneqartoq tassalu piujuaannartitsinissaq eqqarsaatigalugu aalajangertarnera. Tassa oqaatigaat avataasiorniarlutik, aalisarniarlutik, saarullinniarniarlutik qinnuteqartartut arlaqartarput. Suu, kisianni oqarsinnaavugut taakku tamakku qinnuteqartartut avataaninngaanneersuugajuttarput, soorlu Norgeminngaanniit, Islandiminngaanniit. Taakkulu tassa itsigartinneqartarlutik. Suu. Pinngortitaleriffik aamma ICES-i innersuussuteqarput taava aqutsinermut pilersaarusiorluni suliarinnittoqarnissaanik. Saarulliit qanoq amerliartoqqinnissaannut periarfissiussisussamik. Tamatuma pilersinneqarnissaanik pilersaaruteqarpisi? Naa, pilersaaruteqanngilagut. Taamaaliortoqassappat suliaq annertoorujussuuvoq, inunnik annertuumik tigusisussaq. Taavalu aningaasanik aamma annertuumik naleqartussaalluni. Saarulliit taamatut amerlisimallutik takkutissagaluarpata qanoq taanna piareersimaffigitigaasiuk? Aalisarnermut inatsit malillugu pisassiisoqartussaavoq. Biologit innersuussusaat malillugu. Taava piffissaq taanna takkutissappat taava naatsorsuutigaara biologit taama innersuussuseqassasut arlaannik kisitsisiliillutik. Taava soorunami taanna malitsinniartussaassavarput. Taavalu suleriaaserput aamma tassunga naleqqussarlugu. Maannakkut takutissuarput kommuninut angalanitsinniit ilanngutassiaq, tassa kommunit marluk kingulliit tikeraarsimasagut, tassaapput Ilulissat aamma Qeqertarsuaq. Piniagassat killilersorneqartut soorlu appat, mitit qilalukkallu ataatsimiinnerni annerusumik oqallisigineqarumapput. Aammattaaq Ilulissani qalerallit sammineqangaatsiarlutik. Maannakkulli paaseqatigiiffiusumik oqaloqatigiissitsinermiit siunnersuutigineqartut ilai aamma naliliinerit tigulaariffigissavagut. Alerarniapilunnermut taakkua ajornartorsiutit qitiatut eqqaasagut uani taakkartorpagut angallatit amerlavallaarnerit, taavalu aamma piniutip killilersorneqannginneri qassutit, aammalu tassani Ilulissat Kangerluata qinngorpasissumi allaat ningittakkat killeqanngiusattumik qarsorsallit ima ninginneqartarneri. Taavalu aamma piniapilunnermut imaluunniit qaleralunniapilunnermut pissutaasut ilagitipparput akit appasippallaarneri, QQAkkut Nunaannami tunisinermi akit appasorujussuarnerisa kingunerisaanik taamannak qaleralinnik amerlatigisunik pisassiisarneq imaluunniit sipporuuttarneq. Qalerallit kangerlunnut pulaarfiisa qassilersorfigineqannginnissaat kissaatigisimavarput tassa nassuiarneqartarami biologiniit avataaniit qaleralinnik pilersorneqarlugit taava timiit. Taava taanna soorlu Ilulissat kangerluusinnaavoq, torsukattaasinnaavoq, avataaniit pulaararuni soorunalimi taanna kangerluup paava mianersuutikannerlugu. Atuisut qanimut suleqatigalugit paaseqatigalugillu aaqqissuussinerit ingerlanneqartariaqartut. Tassami kommunitsinni qaleralinniarnermut akuersissutitut 310 sinneqarput, missarpiaaniipput. Unalu aaqqissuussineq aamma siuliani oqaatigineqartutut aaqqissuussineq ingerlanneqassappat qularnanngitsumik aalisartut ilaat allamut innersuunneqartariaqassapput. Uumasut killitseriaatsit nutunngasoq apeqqutaanik tigusimavarput. Pissutigalugu kisitseriaatsit taakkua biologit, taava piniartut, aalisartut assortuussutigiuartarpaat. Kisianni tamanna qaangerniarlugu kisitseriaatsit massakkorniit piniartut peqatigiiffii annertunerusumik. Aammalu taakkununnga susassaqartut qanimut tikillugit kisitsisoqalinnginnerani peqatigalugit, ataatsimeeqatigalugit, isumasioqatigalugillu ingerlanneqartarnissaat taanna kissaatigisimavarput. Ilisimavarput tamatta nukaasisut pilersinneqartussaammat maani, taamaammat uatsinnut ajornannginnerusutut ippoq anguniagassarput taanna angunissaa. Allattorsimavagut ukiup kaajallannerani suut tunisassiarineqarsinnaanersut, taavalu taakku aallaavigalugit imaattoq tunisaalernissaat anguniarlugu ABB-qaa aamma TPAB suleqatigiillutik inuussutissaqarnermut ataatsimiititaliami allagaqarnissaat, taakkulu nukasiulersuisuinut ingerlatitseqqissaassussatut, taamatut takorloorparput anguniagassarput anguneqarsinnaassasoq. Tusarniaanerni, tusarniaatigineqartut sumiiffinnut assigiinngitsunut anngukkaangata piffissararsuaq ullut marluk pingasut atorlugit tusarniaassutigineqarnissaa killilereerlugu Namminersornerullutik Oqartussanut imaluunniit tamakkununnga susassaqartunut uterteqqinneqarnissaa pisarmat. Taamaammat piffissaq sivisunerusoq tusarniaaffiusoq atorneqartariaqarluni. Naalakkersuisuni aalajangiiniarnerminni kommunini pissutsit inooriaatsit assigiinngissusaat ataqqinnerusariaqarpaat. Tassa Naalakkersuisuni taanna apuukkusupparput. Soorlu maannakkut pisumi killilersuinerujussuup kingunerisassaanik inooriaaserput allanngortussaavaa, ilaatigut pisaqartartut, pisaqarneq ajortut akerleriinnerannik kinguneqarsinnaasut. Sisamaat uumasut pillugit misissuinerit annertunerusariaqarput, pingaartummi Pingaarnertumik inuutissarsiutigaagut, tassa Inatsisartuni taanna apuukkusupparput. Uani oqallinnerni IT-ni oqassuunga, pisortaqarfimminngaanneersut, aammalu tunukkaminngaanneersut, aammalu pinngortitaleriffimminngaanneersut saqqummiisarnerminni ersarittumik pisimaneranut qujarusuppugut, aamma uagut tassa suliakkerneqarpugut siunissami immaqa taamatut naapiffiusinnaasunik aamma ingerlatitseqqinnissatsinnik. Imaappoq massakkut pinissiffipput uani qimakkutta immaqa ukiup affaa qaangiuppat taamatut naapeqqinnikkut, periarfissiinikkut sumut killissimanerput eqqartoqqissinnaanissaa taanna nalinginnaasumik pingaartutut naggataani eqqaassuara, qujanaq. Taava aamma oqariartuutigineqarusussimavoq massakkut soorlu piniartut imminnut ungasissimagaluarlutik kisianni piniartut biologillu qujanartumik imminnut qanilliartornera taanna aamma iluarisimaarneqarpoq. Qujanarujorujussuaq, taamatut ataatsinneqatigiissimagatta, nuanneqaasi, taava nuannisaqaanga ullumikkut aamma taamaattuaannartoqarneq ajormat aamma. Taava neriuppunga siunissami taamatut ukuluunniit tikinngikkaluarpata innuttaasumut uagut ataatsimoorluta taamatut suliniutinik pissarsiffigalugillu tikeraarsimasut ima ingerlataat nangillugillusooq uagut ingerlaqqikkumaartugut taamaalilluta ataatsimoorluta suliniariarluta avammut suaaruteqartarnissarput ingerlaqqinniassapput. Tulukkat maaniissimanera nalilerusuppiuk? Uanga assorujussuaq pissarsivunga aamma innuttaasut oqariartuutigisaat aallaavigalugit ulluni taakkunani maani peqataasut malugisinnaavara illoqarfitsinni oqalligissaqaqisugut pinngortitamik atuisuunitsinnik, uumasuinik atuisuunitsinnik, aammalu soqutigisaqatigiit assigiinngitsut qanoq ililluta suleqatigiittariaqarnersugut tamakku tungaasigut. Naatsumik oqaatigalugu Tulukkat maaniinnera assorujussuaq illoqarfimmiunut uagutsinnullu pissarsinartuusoq nalilersinnaavara. Paaseqatigiiffiusumi oqaloqatigiinnermi oqaatigineqartoq nipi ataaseq ersarissorlu tassaavoq qalerallit piujuartinnissaat eqqarsaatigalugu qanoq iliuuseqartoqartariaqartoq. Taanna akisussaassusilimmik aammalu siunissaq eqqarsaatigalugu eqqarsarnerup ajunngilluinnartoq. Taamaattumik massakkut pigineqartut taakkua qalerallit aamma ukiorpassuarni kingulissatta aalisarsinnaanerat eqqarsaatigalugu massakkut aalisartuusut aammalumi kommunit anguniagaanut naapertuulluinnarput. Taamaasilluta kommuninut tikeraarnigut maani Qeqertarsuarmi naggaserpagut. Kommunit katillugit qulingiluat paasitsiniarluta tikissimavagut, qulingiluallu ajoraluartumik angumerinngitsuussallutigit. Kisianni Tulugaq pillugu allagaqaammik taakku kommunit aamma nassinneqarumaarput kajumissaarneqarlutik atsioqataanissaminnut. Tulliani aallakaatitsissaagut naggataarutaasumik, tassa juunip qaammataani. Takujumaarpugut.